Currently, the machine is the latest machine whereby the design is different. So one time they will give you two output at the same time. The way they buy things, the way they behave is totally different. So we need to engage with the young people to understand how they buy things. Sama ada sebagai pelajar atau pekerja di pejabat, alat tulis seperti pen dan pembaris sudah menjadi keperluan asas kita. Kebanyakan alat tulis ini adalah berasaskan plastik. Ada juga yang diperbuat daripada logam seperti aluminium. Suatu ketika dahulu, alat tulis ini diimport sepenuhnya. Pada hari ini, sudah terdapat syarikat berkaliber di Malaysia yang mampu menghasilkan alat tulis ini untuk pasaran tempatan dan antarabangsa. All the plastic material we will produce in-house, like marker pen and ruler, plastic ruler we also produce here. And also some plastic like cap, our plug, okay, and nozzle we also produce in-house. First process is to produce plastic material in our injection molding. Okay, so in our injection molding, we use raw material is a PP, which this material is supplied local in Malaysia. Then we use the machine to produce the plastic part. Okay, so the raw material will put into the machine, and then with the high pressure and high voltage to melt the raw material and to pump this material to our mold. After performing the molding complete, then the part will automatically drop, and then the operator will check the quality of this plastic material and then keep into our packing. And of course, the injection molding, the important thing is the parameter setting. Okay, so we have our engineer to perform the setting for this parameter, and checked by our QC. So all this inspection or parameter already been set, then it can produce with a good quality of our product. Okay. So in case of any wrong setting or any problem, such as sometimes we do have machine injector pin broken, so the part come out become reject. So during that time, our operator will checking and detect the machine got problem, then immediately we will stop the machine. Then the technician will come and repair and re-add on it. Pembuatan marker pen atau pen penanda yang berasaskan plastik ini bermula dengan penghasilan bentuk luaran alat tulis ini terlebih dahulu. Untuk proses ini, bahan mentah plastik akan dimasukkan ke dalam mesin dan dicairkan. Ia kemudian disuntik ke dalam acuan yang akan membentuk kerangka batang pen. Next, we will move to the heat transfer machine. Okay, so the heat transfer process, which is to print our image to our marker pen bearer. Okay, so this process is to apply heat and also pressure to press on our heat transfer frame and to transfer this printing into the marker pen bearer body. Okay. So of course, the first process is the operator need to put the heat transfer frame onto the machine, and whereby this heat transfer frame is import from Korea. Okay, we purchase from Korea, and another material that is the bearer. Okay, so we will put these two things onto our machine to perform the printing process. Selepas kerangka pen ini sudah siap dihasilkan, ia akan dipindahkan ke mesin untuk proses mencetak imej yang berkaitan seperti logo jenama dan teks. Dengan menggunakan haba dan tekanan, mesin ini akan menekup lapisan filem yang mempunyai imej ke atas permukaan plastik ini. Pen yang sudah siap dicetak ini akan dikumpulkan untuk proses seterusnya.
Then the next process is our assembling process. So this process is to produce the complete of our marker pen. Okay. So the material used for this process is marker pen barrel, which are produced by heat transfer machine process there. Then we do also have a plug from our injection molding. We have a cap also from our injection molding, and we also have material like filter. So this filter actually we are supply from our India. We purchase from India, and we do have also the nib, and as well as the ink. And the ink basically we are purchase from UK or Germany. Okay, so with all this raw material, put into the machine, then we can produce this marker pen by this machine. Pen yang sudah dicetak ini kini tersedia untuk dipasang dan dicantumkan dengan komponen-komponen lain seperti tudung penutup, bucu mata pena, plug, penapis dan dakwat. Lazimnya, semua komponen plastik ini turut dihasilkan di kilang yang sama. Sesetengah bahagian lain seperti dakwat pula mungkin diimport dari luar negara. Usai proses pemasangan ini, maka terhasillah pen penanda yang lengkap sepenuhnya. Then after the marker pen being produced, come out, then the operator will check the marker finish good. So whether have any reject, such as cap not put properly or plug not insert properly, or they will also check on the ink to ensure our product is in good condition and quality. So our next process is a POF process. So which is to put plastic on our marker pen with a good looking, and also to prevent on marker pen ink leaking as well. Okay, so these two material will put on the machine, and then it will be performed a plastic put on the marker pen with a specified length, and also we will cut accordingly. After that, it will go to oven. So oven will heat up, then the plastic will shrink, and the finished good will become very nice and shining. Okay, so this will be a POF process. Then the next process will be go to the packing. Pembungkusan POF atau plastic optical fiber merujuk kepada otomasi pembungkusan yang menggunakan tenaga haba. Pen yang sudah siap ini akan dibalut dan dibungkus dengan satu lapisan filem plastik nipis dan dimasukkan ke dalam mesin. Haba panas daripada mesin akan mengendur dan mengecutkan lapisan plastik ini sehingga ia membungkus keseluruhan produk mengikut bentuk asalnya. Bukan saja mampu melindungi ketirisan dakwat, usai proses ini, pen akan diselaputi satu lapisan plastik yang lut sinar, berkilat dan menarik tanpa mempengaruhi baunya. We do also produce a pocket marker highlighter, so which is quite similar with the A marker. The size and design are different, but the process is almost the same. Okay, all the plastic part also go through by our injection molding to produce. Okay, then after the part come out, then the barrel whereby is we need to go through the printing, heat transfer printing, to print the image to our marker pen body. Okay, so after printing complete on our barrel, the next process is go to the assembling. Highlighter atau pen penyerlah merupakan satu lagi jenis alat tulis yang dihasilkan secara komersial. Proses pembuatan pen penyerlah ini sama seperti pen penanda. Perbezaannya cuma terletak pada jenis dakwat yang digunakan. Selepas kerangka plastik pen penyerlah ini dihasilkan, komponen lain akan dipasang untuk membentuk produk yang lengkap. So for information, currently the machine is the latest machine whereby the design is different. So one time they will give you two output at the same time. Okay, compared to previous machine is one time
one time one output. Okay, but this one it will one time give you 2 output. So this will be increase our capacity. Okay, and for this machine also we have a special design from the machine whereby it can detect our barrel. Okay, when put on the machine, we actually don't need to put the orientation. So you can simply download, put into the machine. Then when machine the barrel come to the sensor, your sensor will detect this barrel whether in the right position or reverse position. So machine will correct it automatically. Produktiviti pengeluaran pen ini bergantung sepenuhnya kepada tahap otomasi sesebuah kilang. Dengan mesin canggih yang berkapasiti tinggi, hasil pengeluaran boleh dilipat gandakan. Dalam jangka masa panjangnya, pelaburan dalam bidang otomasi bukan saja mampu merendahkan kos pengeluaran, malah mengurangkan kebergantungan kepada tenaga pekerja sambil meningkatkan aset syarikat. We do also produce aluminium ruler, so whereby the raw material is aluminium. We buy from China, and then of course our first process is to cutting our aluminium according to size that we need. Selain pembaris kayu, pembaris logam turut menjadi pilihan pengguna kerana daya ketahanannya. Walaupun pembaris ini dihasilkan di negara kita, bahan mentah seperti aluminium masih diperolehi dari luar negara. Penghasilan pembaris ini bermula dengan memotong kepingan logam mengikut saiz pembaris yang akan dihasilkan. Then after that, this ruler will go through the process of a cleaning process by using an auto washing machine to remove all the stain mark or dusty of the surface of the aluminium. Okay, so with the hot water and also some solvent. Kepingan aluminium yang sudah dipotong ini harus dicuci dengan bahan kimia untuk menanggalkan segala sisa yang mungkin masih melekat di atas permukaannya. Proses ini adalah penyediaan penting untuk permukaan pembaris yang harus dicetak selepas ini. So after cleaning the aluminium, then we will move to next process is printing process. Okay, so we do have printing according to the model for the stencil we will prepare. After we fit up the stencil on the printing jigs, then we will perform the printing. So operator will put the ink on the stencil and then we'll start to do the printing of the ruler. Pembaris biasanya digunakan sebagai bahan pengukur. Unit ukuran yang terdapat di atas permukaan pembaris ini dicetak dengan menggunakan stensil, iaitu sekeping logam nipis yang sudah ditebuk dengan huruf dan imej yang hendak dicetak. Penggunaan stensil ini memastikan cetakan yang seragam dengan ukuran yang tepat pada setiap masa. After printing, this aluminum will go through UV machine whereby to cure the ink, go through the UV. So after UV, then the ink will be cured. Then the next process, operator will do the checking on the printing condition. So to ensure that all the printing is in good condition and quality. Dakwat yang digunakan untuk pencetakan ini masih belum kering sepenuhnya. Untuk itu, cahaya ultraunggu akan dipancarkan melalui mesin bagi mengaktifkan proses fotokimia dan memastikan campuran dakwat yang telah dicetak tadi mengeras dan menjadi kering. So after that final process, then we will be packing into the bin and send to our next process packing. Pada peringkat ini, pembaris aluminium sudah siap terhasil. Pembaris yang telah melepasi proses kawalan kualiti ini akan dibungkus secara individu dalam sarung plastik, dimasukkan ke dalam kotak secara pukal sebelum dihantar kepada pemborong dan peruncit. So for the watercolor palette, whereby it's produced by our in-house injection molding. So this water palette, we have changed our injection molding to fix into our injection machine. So we do the same process like our plastic barrel, as just now mentioned. So we put the
raw material into the machine and then use high pressure and high temperature to melt our material and to pump to our molding to form the shape of pellet. Sekiranya anda pernah melukis dengan menggunakan cat air, besar kemungkinannya anda juga pernah melihat pellet yang digunakan untuk membancuh cat air ini. Pellet ini lazimnya diperbuat daripada plastik. Seperti pen dan bahan-bahan lain yang diperbuat daripada plastik, ia melalui proses penghasilan yang sama. Bahan mentah plastik ini akan dimasukkan ke dalam mesin dan dicairkan, kemudian disuntik ke dalam acuan yang mengeras dan membentuk pellet ini. So after finish the injection molding, then the part will be dropped down. Then our operator will take out the part and check the quality of the pellets. So if everything in good condition, then this will be packed into the carton and sent to the next process. Dengan penggunaan mesin, penghasilan pellet amat mudah dan seragam. Apa yang lebih penting adalah mutu barangan yang terhasil. Di sinilah tenaga pekerja mahir, terutamanya dalam bahagian kawan kualiti, amat diperlukan. So our QC job function is every day our QC will go to the injection molding, for instance injection molding. So they will check the parameter setting of this machine to ensure that the setting is according to our spec, so that it will be produce the part according to the spec that we want. So the QC job function every morning will confirm this setting is incorrect. Then after that, the QC also do sampling for all the part produced by the injection molding. They will check on the appearance, on the dimension. We do also checking on the water air leaking to ensure that our product completely running with assembly, so that our ink wouldn't leak out. If let's say any barrel have a leaking out leaking, then our ink will become dry. So this is important process our QC will check daily. Okay. Then after that, QC will do also have a hourly checking on our assembling process as well as this injection molding to ensure that every hour the part produced is in a good condition and according to our spec. Proses otomasi membolehkan produk-produk alat tulis dihasilkan secara pukal dan seragam dalam masa yang lebih singkat. Penggunaan mesin ini mengurangkan kebergantungan tenaga pekerja, tetapi keperluan pekerja mahir masih perlu dititik beratkan untuk memastikan produk yang terhasil ini melalui proses kawalan kualiti yang ketat, terutamanya untuk pasaran ekspor yang harus memenuhi pelbagai piawaian yang telah digariskan. Well, more than 30 years ago, there's literally no one doing this. So we have to do a lot of testing, R&D, to make sure that the quality is good enough because we are doing export business, so the quality must be very good. And the initial struggle include that a lot of parts, a lot of supply chain is not here, so we need to import. For example, the ink, the filter, the nib, everything must be import because we don't have local suppliers supplying these parts. And until to date, we're still importing, these parts, from other countries because we don't have this supply chain here. Pengimportan alat tulis telah membuka peluang kepada pengusaha tempatan untuk mencipta pasaran baharu dalam industri pembuatan alat tulis. Pun begitu, pembukaan sektor ini memerlukan sokongan berterusan terutamanya dari segi rantaian bekalannya. Tanpa konsistensi ini, pengeluar tempatan masih harus bergantung kepada pembekal barangan import untuk komponen lain yang akhirnya masih mempengaruhi kos pengeluaran. Actually, for us, because our stationery item is focused on office item, so it's an evergreen. There's no much of seasonal business, seasonal period here for us. So it is for some customer, which is overseas one, they tend to buy quite a lot before their back to school season. But for us, office items now, we are evergreen. I would say evergreen. Pasaran alat tulis yang secara asasnya disasarkan untuk kegunaan pelajar mungkin bersifat berkala dan bermusim. Dengan melebarkan pasaran ke sektor alat tulis kegunaan pejabat, pengeluaran produk ini mampu dihasilkan untuk permintaan berterusan sepanjang tahun.
Untuk sasaran jualan dan pasaran ekspor pula, segalanya bergantung kepada keupayaan syarikat tempatan itu sendiri untuk memenuhi permintaan dari seantero dunia. If you're talking about skills that require to enter this industry, I would say that you don't need any skill at all. You just need commitment, you know. Everything you can learn while doing it, you know. You need to have certain passion, you know, on what you're doing. It's not necessarily that you are doing manufacturing stationaries or whatever. You need commitment, and you need to spend time to learn. And then you need to, after learning, you need to apply it. And that's there's no secret. You know, this is all hard work. You know, if you have passion, you know, you doesn't feel that you're working, you're having fun. Dengan kata lain, industri ini memerlukan lebih ramai pengusaha yang mempunyai ciri-ciri keusahawanan positif untuk terus maju dan berdaya saing. Minat yang berterusan, kecekalan, berpengetahuan dan visi untuk meramal ciri pasaran pada masa hadapan. Itu antara nilai yang dicari. For the part of innovation, you need to reach out to young people, young generations, you know. The way they buy things, the way they behave is totally different. So we need to engage with the young people to understand how they buy things, what do they like, what do they don't like, and how to reach out to them. So going forward, this is the future. So we need to hire new blood in our company to give new innovative idea to us, especially in this e-commerce era. So we need to somehow, like for example, social media platform, you know, how are we going to reach out to them via social media platform? So there's a lot of ways of doing marketing, doing engagement, you know, conversion, all this. Walaupun gadget elektronik akan terus menguasai gaya hidup kita, penggunaan alat tulis masih diperlukan terutamanya untuk mendapatkan sentuhan peribadi. Apa yang bakal berubah adalah kaedah alat tulis ini dibeli, trend terkini dan inovasi baharu daripada produk yang dihasilkan secara otomasi ini. Di sinilah input pengguna generasi baharu menjadi kritikal untuk survival pengeluar alat tulis di masa akan datang. Usahawan yang bakal cemerlang dalam industri ini adalah mereka yang mampu mencari titik pertemuan ini dan menggabung jalinkannya untuk menghasilkan barisan produk unik yang diterima ramai.